ยากุเยตาสันนิยอกแท้ก็รูปินဆိုတဲ့ตาอูรูปินရဲ့ဘောအပ္ပတာတွေကနေပြီးတော့ကျွန်တော်အဓိကအချက်ခုနှစ်ချက်ကိုကျွန်တော်ဝင်ငါခြင်းတယ်ยากุကြီးကသူ့ရဲ့နောက်ဆုံးအချိန်မှာသာသမီစันนิยอกစလုံးကိုသူခေါ်တယ်ပြီးတော့သာသမီစันนิยอกစလုံးကိုသူပရိုဖက်ပြုတယ်အဲ့လိုပရိုဖက်ပြုတဲ့အခါမှာပထမဦးဆုံးตาอูကိုပရိုဖက်ပြုတယ်အကြီးဆုံးဖြစ်တယ်သူ့ကိုပြောတယ်မင်းကငါရဲ့ခွန်အားရဲ့အဆအဦး ငါဘဝမှာငါတကယ်ခွန်အားရဲ့တကယ်ပထမဦးဆုံးငါရဲ့ first fruit ငါရဲ့ဘုံအထုတကူအထုပြောခြင်းတဲ့ဘဝပါလေရူပင်ကအကောင်းနေပြီပဲစုနေတဲ့သူကပထမဦးဆုံးယာကုပ်ဘဝကိုရောက်လာတဲ့သူကောင်းတာတွေကြီးပဲစုနေတယ်တကူလည်းအထုဘုံလည်းအထုခွန်အားလည်းအထုထိတ်တကယ်ယာကုပ်ကသူ့အပေါ်မှာကြီးကြီးမားမားမျှော်လင့်ထားတာဒါပေမဲ့ယာကုပ်မျှော်လင့်တယ်လို့ယာကုပ်ထင်ထားတယ်လို့ယာကုပ်စိတ်ကူးရင် ဘာဖြစ်လို့လဲယာကုပ်ကဟိုက်လိုက်လုပ်တယ်မင်းဟာတဲ့ရေလိုပဲတဲ့ဘွတ်ထားတတ်တဲ့သဘောရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မင်းရဲ့အတ္တီကြွကြောင့်မင်းရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားကြောင့်မင်းကထူးမြတ်ခြင်းထူးခြားခြင်းထိတ်ဆုံးမရဘူးသိကောင်းတဲ့အချက်တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်အဓိကပြောချင်တာယုံကြည်သူတွေတွေးခေါ်တဲ့အမှားအတွေးခေါ်အမှားတွေရှိအဲ့ဒီရူပင်ရဲ့အပ္ပတ္တာအဖြစ်အဲ့အတွေးခေါ်အမှားခုနှစ
Jabi, Naruga, oh, a cookie machine, duty down Mapione, King Dega, Narua, low sound leader, the Jongarua, Gongji Kanzam, and Narua, taste on Yaumelo, Elo Dreda, Maba, Payaga, Beroma, Senior, and Lomolo, Pionleta, Sene Charo, Sene Chare Dune, Pionleta, Manitania Mapione, Nane Chare Du, Manitania Mapione, to Tongo Shene, Subazo, Yabaking, Adilua, Sene Jabi, Hapionleta, no Adujo Shibi, Hatua, Pionleta, Charetua, Nane to Manitania Mapione, Dure. Chiabi, Yatunga, Kaunji Pimetunga, Atompume, Sura, Kerakimamishi, Loka Major Alomo, Ha to Aluyuena, Ha to Gadi Dinia Yota, Ha to a Dilogo Yelota, Ha to Gatuja Shide to a Nijabi, Tatan Chiavi, Etane, Sinia Subido, Doctor Kaitano Mare Mara, Winyama, Nipomias, Otola Reduri, Tapia Naval, Manet Niama, Pionle, La Redu, Pia, Kaunji Pia, Atompu, Pia, Chimia, Pia, Zazi de Capatua, six. ငါတို့နောက်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဘာကြောင့်ဒီလူတွေကဒီလိုကောင်းကြီးရတာလဲမဖြစ်သင့်ဘူးဒါယေရှုကိုယ်တိုင်ကပြောပါတယ်နောက်ကျတဲ့သူကအရင်ကြားတယ် The last shall be first အနောက်ကဟာအလုံးကအရှေ့ရောက်လာမယ်လို့ယေရှုကိုယ်တိုင်ကပြောတယ်ဒါကြောင့်ရူဘင်ဟာတာဦးဖြစ်ပေမဲ့ကျန်တဲ့ 100% Me, woman, two charatimabo, me, woman, taste on your mamma hole. Bajow, chance up your me, and sink the boy out. You know, how about ye cheat? Sink the boy out ye cheat. Sink is not ye cheat on you, Momoro. The cabinet of Rua. Sink is Saint Tabo, a Yemachim to Tin and Crean, and Yaji. Payaha, no longago cheated Paya. Chance are a changing popiade, Payaha, no longago cheated Payapid. Payaha, then below locally. Loda, Balau, Chiavi, Lelo, Chile, Payambo, Pin Nalonda, Alo Lodeca, Balu Nalondane, Alo Lotale, Surago, Chile, Paya, the general, Patama, Ruby, Madalu, Dine, Kekala, Korean, Muro Soundi, Korean, Yonji, Duria, Mare. Nga amuro saung tan senishibi nga kriya kritro go tiya senishi nga kaungji khan za tin ne nga phaya go tiya tanit to la bi aku so yi anit 20 shi bi 30 shi bi chung nga kaungji khan za me no ba no never amuro saung tan senit phit lo kaungji khan za me so chung ma da bai ma ma shi kriya tin da anit 30 phit lo kaungji khan za me ta khu ma ma shi tin ga phaya thakin won ti chwan na cha bi chung nga kaungji ya tin ne so ta khu ma ma shi thu myet chin ne thu cha chin ne so yin no ba phit ma le thu myet de thu cha de na long da ရှိဘို့လို့တယ်ကျွန်မနေ့တည်းမှာပြောင်းနေတဲ့သူတွေကမနေ့တနေ့မှာဖျားဟုတ်တည်တဲ့သူတွေကမနေ့တနေ့မှာဟိုကေတညင်းဆက်ကပ်ပြီးတော့ဖျားအမှုတော်မြတ်မှာလုတ်တဲ့သူတွေကကျွန်တော်တို့ကိုကြောက်တတ်သွားမှာဘာလို့ကြည့်ပြီးကြောက်တတ်သွားလဲဘာကြောက်ကြောက်တတ်သွားလဲကျွန်တော်တို့အတွက်သူကနှလုံးသား
ဖျားနဲ့ပတ်သက်တဲ့အတွက်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေဖျားနဲ့ပတ်သက်တဲ့အတွက်တက်ကြွတောက်လောင်မှုတွေကြောင့်ရူဘင်လို့စီနီယာတွေကိုကြော်တော့တယ်နော်နောက်နောက်ဆက်လေးမှာဗာမင်းရမယ်တခါကျွန်တော်နောက်နောက်ဆက်လေးမှာကျွန်တော်တို့ကောင်းကြီးခံစားတာကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားခွာလက်တီပေါ်မှာမူတည်လိုက်ကြောင့်အရေးချင်းရှိတဲ့အတိုင်းကောင်းစားမယ်လို့မပြောဘူးမင်းလုံးသက်ကြလို့ကောင်းစားမယ်ဆိုရင်လည်းမဟုတ်ဘူးအ
Korean pita jarai. Amuro sauna jarai. Nga di paya jau ma yau da jarai kongji ya ma maho bu. Di adwe ko pia ma. Kongji ya zi da ma ya zi da tina long da. Tu cha re boa apata gu pain sain bu su la. Tu cha re na long da shibo lu re. Paya dekin chi miau lu ya re boa su la matawa ni gu mono ma re. Generally, nalonga quality buma amyai mudi. Then say nalong kongza di a time of bread. Then say nalong makongza yeno. Ari makongza de a time bawama chong yame. Turi kongji kanza. Nalonga kongza de kongji kanza. Kongjin sojin emasai. Then nalonga kongjin sojin emasai.